Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi simu delegasaun Timor-Leste nian ne'ebé foin lalais bá iha Malázia, hodi akompaña Simeira Nasaun, Simeira ASEAN ba dala 46. Ekipa Timor-Leste nian ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Iha Simeira ASEAN ba dala 46 ne'e, nasaun membru ASEAN 10 deklara sei simu ofisialmente Timor-Leste sai membru plenu ba organizasaun ne'e iha fulan Outubru tinan 2025. Tuirmai ita akompaña deklarasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Hotu-hotu imi haree, foin mak to'o fali husi Kuala Lumpur. Depois de loron rua intensivu tebetebes. Intensivu, i di'ak ba ita-nia aprendizajen. Primeiru dia, summit ASEAN nian, membrus ASEAN, ne'ebé chairman Malázia, mak kaer prezidénsia ASEAN, hato'o ninia planu de asaun, ninia hanoin, ninia vizaun ne'ebé di'ak tebes kona-ba inkluzaun ho sustentabilidade. Di'ak tebes hodi haree katak ASEAN komesa reforsa an daudaun hanesan família ida. Hanesan família ida, hodi nune'e maka, kuandu ita temi inkluzaun, la'ós de'it iha kada rai, inkluzaun ba segmentu sosiedade tomak, sira mós temi feto, sira mós temi idozus, sira mós temi vulneráveis, defisientes. Ne'ebé no sustentabilidade katak nu'udar rai ida, membru ASEAN, no mós ASEAN nu'udar família ida, tenke komesa hanoin, haree daudaun ona, halo buat sira ne'ebé hakarak halo karik atu dezenvolve rai no povu, ho hanoin dehan tenke sustentável. Ne'e duni, loron ida tomak, loraik fali, ko'alia kona-ba vizaun ne'ebé Malázia nu'udar prezidénsia ba ASEAN hasai, hanesan vizaun boot ida, di'ak tebetebes ba ASEAN 2045. Iha ne'ebá sira aborda buat oioin, husi ekonomia, ba polítika, ba relações externas, ba agrikultura, ba turizmu, ba rekursus umanus, ba áreas hotu-hotu, hodi buka hanesan impulsiona hanoin, motiva líderes no sosiedade tomak iha ASEAN nian, hodi hanoin katak tenke komesa haree atu hadi'a ASEAN ne'e oinsá. I di'ak liu bainhira ita haree iha mundu, mundu ida ne'ebé inserteza mak boot tebetebes. Husi rai boboot sira ko'alia maka direitu internasionál, maibé ba sira direitu internasionál só vale kuandu sira-nia intereses iha ne'ebá. Lae, direitu internasionál ne'e la vale ba kazus barbarak ne'ebé ita hotu asiste. Ne'e duni, ASEAN mós hakarak reforsa kompromisu ba pás, ba estabilidade, hodi hanoin katak se ohin loron ita haree ba iha mundu, iha fatin barak tebetebes, ema sei oho malu, tiru malu, sei buka katak iha ASEAN nia laran. Ita hotu tenke komprometidu ba pás, tanba iha rekoñesimentu katak se la iha pás, sei la iha dezenvolvimentu. Ne'ebé ko'alia buat oioin, ko'alia ba dijitalizasaun, ko'alia ba perigus, kona-ba, ita-nia ko'alia tiha ona iha imprensa, loron imprensa nian, kona-ba intelijénsia artifisiál, kona-ba cybercrime, ko'alia buat oioin. Ne'ebé di'ak tebetebes para ita loke mós ita-nia hanoin, bainhira karik ita preparadu ona, ita sei tama ba ASEAN. Iha primeiru dia ne'e, kontente tebetebes mós, tanba rai hotu-hotu espresa sira-nia vontade, sira-nia dispozisaun atu simu Timor-Leste nu'udar membru ASEAN. Ne'ebé sira hotu husu, hadi'a didi'ak ba, prepara nafatin ba, hodi ita iha outubru bele sai ofisialmente membru da ASEAN. Di'ak, hodi ida-ne'e mós atu fó lembra ba Parlamentu, tanba AIPA, ASEAN Interparliamentarian Assembly, Prezidente Parlamentu mós iha ne'ebá, iha ne'ebá mós fó-hatene ona ba nia, i komu parlamentár sira iha ne'e mós sei fó-hatene katak buat hotu ne'ebé presiza liu husi Parlamentu, hanesan karik lei karik, ka rezolusaun ruma ne'ebé tenke liu husi ne'ebá, favór ida haka'as an ba hodi aprova lalais tiha. I mós apelu boot ida ba iha membrus do governu, tanba semana mai ne'e atu haree ona iha ministériu saida maka buat ne'e seidauk, iha ministériu saida maka buat ne'e seidauk, hodi iha fulan haat, hela de'it fulan haat ona, juñu, jullu, agostu, setembru, ita tenke preparadu hodi iha outubru ita bele sente katak ita sai ona membru plenu ASEAN nian. Iha segundu dia, horisehik, ohin temi tiha ona ASEAN nu'udar família, rai ida, ó labele avansa se ó-nia sorin ne'e mós la avansa, tanba ne'e maka kooperasaun sei tenke sai di'ak liután iha áreas hotu-hotu. Mas ho tensaun ne'ebé iha mundu, ita-boot sira, ita lalika temi. Tensaun ne'ebé iha mundu kona-ba polítika internasionál, husi rai sira ne'ebé poderozus, sira ne'ebé hakarak, sira ne'ebé manda iha mundu ne'e, maka kontente mós haree iha dadeer-saan, iha países árabes, iha Golfo, iha Médiu Oriente, hamutuk ho ASEAN. Hodi reafirma mós oinsá mak ita bele koopera iha fatin, iha áreas hotu-hotu. Saida de'it, sei diskute nafatin hodi haree dehan katak ida-ne'e ami bele halo, ida-ne'ebé ó bele simu, ne'ebé iha área hotu-hotu. Liuliu kona-ba mobilidade ema nian, edukasaun, no fatin sira seluk ne'ebé ha'u labele temi hotu-hotu. I liután maka iha loraik fali Golfo, países árabes iha Médiu Oriente ne'e, Bahrein, Kuwait, Emirados Árabes Unidos, seluk tan ne'e, Oman ho ASEAN no mós ho Xina. Di'ak tebetebes, parte tolu, grupu tolu, frente tolu, ne'ebé ita atu dehan karik katak hanesan triángulu ida, ne'ebé hakarak primeiru kompromisu ne'e ba pás, dezenvolvimentu, liuhusi kooperasaun, liuhusi buat hotu-hotu, teknolojia, siénsia, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé di'ak tebetebes, kapás tebetebes, hodi ita bele garante katak enkuantu mundu la'o hela hanesan ne'e, ita la dehan sabraut, mas insertu loos, ita la hatene aban-ne'e saida mak akontese, bainrua ne'e saida fali. Frente tolu, país árabes, Xina ho ASEAN, hamosu kompromisu boot atu servisu hamutuk, atu hadi'a rai, atu hadi'a povu nia moris, buat sira-ne'e hotu. Di'ak tebetebes, ita nu'udar rai foun ida, joven ida, rai ne'ebé sei hetan difikuldades barak. Buat sira-ne'e hotu hanorin ita atu ita mós tau matan, bainhira iha ita-nia rai laran haree karik servisu ruma, la haree ba an de'it, mas haree ba serví. Iha ne'ebá mós sira ko'alia kapás tebetebes, hodi ita bele dehan katak sei sai alternativa ida ba mundu, bainhira iha fatin seluk funu nafatin bá, gasta nafatin osan bá funu, sosa kilat bá nafatin funu, iha ne'ebá hotu-hotu espresa sira-nia lamentus, sira-nia desizaun boot kona-ba seidauk iha husi rai boot sira iha mundu desizaun ruma atu hapara tiha sofrimentu povu Palestina ninian iha Gaza ne'ebá. Iha ne'ebé feto labarik sira mak mate hamlaha, mate ho kanek, mate ho bomba, mate ho buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita lisaun boot ida, ita sei aprende, aprende nafatin. I ha'u atu dehan karik katak kongratula ida-ne'e Vise-Ministra ba ASEAN Affairs. Ha'u hatene iha leten de'it. Amá ka, prima ka, mana ka. Ne'e konforme imi. Nia mak hatene buat sira-ne'e hotu. Atu husu karik se la'ós agora, loron seluk, bá iha MNEK, husu took, oinsá maka buat ne'e la'o ona, buat sira-ne'e hotu ne'e. I mós, ida-ne'e Kuala Lumpur ki mata. Ai la. Ida-ne'e agradese tebetebes ba Primeiru-Ministru Ibrahim, ne'ebé fó ninia vontade tomak dudu buat ida-ne'e. Thank you very much for all the help and for all the commitment to continue to help us, and we expect that this year we will be full member of ASEAN. Thank you very much. Express our gratitude to the Prime Minister and to Malaysia. Okay.